Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Nabasemerera kwane uno mwanchi omuliyere akwabeire ko gutwara litko litwaire rukegima nebiro binde ngo kwarigania asemesa ya mangana majya elinde ngomanye nare yabereka gwateka kurwa chinsemo nabaseke baitu nababere bakuyasakana kweneke unabereka gutikiraga iga asemesa ya mangana majya chitariki nemerongebere cyumutinyo mutangani umwaka ubwekiri bubere hemerongebere netano noyo mu mwanchi muri karansa oike elinde tosanga sobwa mu buchaka bonoiga goika omoelio nyora yonsi nabukwenyora wetera sensemeri mitandao ensemo ya Facebook naboigo YouTube wetera Ensoko TV Eliane Kerubo Frida nabalitoko bwatera na soko eneke buna chibi cyane lyogi lyagwikira sole asenchira ya bene nere Brian Achaka Barnabas Sondari naboigo Misef korendo mwanchi umuligerelia tiango turayanyora asenchira yoko ya chuta. Others out there who probably don't want to come because of various reasons. So the idea that the chiefs come in, I think, is good. I've seen it in the past elsewhere where I've worked. Serikali gochika bagambi n'abatuleti korotota borokigwa ba grade 10. Tunahimiza ushirikiano uliowekwa na aliyekuwa kiongozi wa jamii ya Jaluo Raila Odinga na rais wa sasa William Ruto, hasa katika mpango mzima wa broad base, kwa sababu tumeona matunda yake na tunatumaini kwamba igati y'abasaye ku Nyanza ko boli ODM ko bwaterana na UDA. And I thank our sponsors. I thank them a lot for enabling me to pursue this course. Aboro kigwa gwetania chimisa to kobekirwe gutwa Kenyenya. Mwanchi omulyeria ngo kwarigania elinde ngomanye asenchira yobwagale kuyachaka mayaye birebigani gotokuyachaka kurwa sorogongo rwa gusi asingo kumenya buna abakagerwa batano noyomo egati ya batano na babere abo bakabeira bakori emirimo be county ya Homa Bay abo babwateranire no bokurume bwekibesa gwetania $1 million nigo litkolia rero baikigwa bosigwe kegambero gya kisi imiyemo cyobosongo korengana no munachibi na Ada Mildred Obura nigo ayenekire buna abo nigo barayigorerwe asogwa kana cash bail $1 million gose bond eisaine $1 million kera oyomo muri kito Pethel Machini na kirana chinsemecho nabigo gutwariganiria ayakubwatia Magega yo kubekwa byara nikyo kurwana bokurumigiye EACC abakagero batano no yamigati abatano nabire abakabira bakuri meremasi serikali ya county ya Homa Bay asamu bokurumi bwekibesa wetani $1 million is 36,270,032 from all the accused persons. And I don't know if that can provide a copy of the claim, which is a court document as filed by the Soribini High Court. Secondly, also to bring a brief context, out of that money, Your Honor, there is 13,511,262, which is held in Cooperative Bank, but also just to indicate that that amount is frozen by the EACC, and that account belongs to Heartland and the 4th and 5th defendant. It's important that I highlight that so that it also guides the court when making the bail and bond terms and conditions. Itukurero ni gabakagero abo baikwa sikigambiro kenagia kisi erikwira ndamo bodi igoro yamamo chabo
bakorawa nabo bisakura sia bisio mosoiro monene bwa serikali ODPP ilikuwa kigambere kyo kububwaina kurengana na machabo asibese cyo gikagire kwewe Konde company ya Heartland Enterprises iyo ere eyabakagiro James Yuka n'umuryo ya Paulino Duer abo bakabira bakuri mirimo be county iyo. Unless a person who is arrested or charged with any offense shall be granted bail unless the court is satisfied that that person A has previously been granted bail and has failed to surrender to the custody, and that if released on bail, whether or not subject to conditions, it is likely that they would fail to surrender to custody. Bosio bo munachebi no monene Ada Mildred Obura nigane kiro kuburia kwa abatani be abisia ODPP bunabo kakirwa bo bayubwaine kurengana na mochayo abo. I am further guided by Article 49(1) of the Constitution of Kenya, which expressly provides that an arrested person has the right to be released on bail or bond on reasonable conditions, pending a charge or trial unless there are compelling reasons not to be so released. Section 123A of the CPC guides the court on the circumstances to be considered where the right to bail or bond is in consideration, and they include the nature or the seriousness of the offense, the character, associations, the community of the accused persons, the accused person's records in respect of fulfillment of obligations under previous bail, and the strength of the evidence of his having committed the offense. However, the court appreciates the seriousness of the offense, which I say is very serious, and also noting that the matter involves public funds. Whether or not the actual amount is stated on the charge sheet, or whether or not there is evidence to support the charge, is not a matter for determination at this juncture. Asukuna chakwae ni ngomana chebi na Mildred Obura anachiribu nabo kagirabo ni gobara igorre ase cash beri milioni 5 wose bond ya milioni 30 kero yomo. So bearing the above in mind, I hereby direct that the accused person shall be released on bond of Kenya shillings 30 million or a cash bail of Kenya shillings 5 million shillings for each accused person. 30 million plus one surety of the said amount, or a cash bail of 5 million shillings for each accused person. I took into account the circumstances of the fourth and the fifth accused persons, and my directions are that the fifth accused person will be released on a personal bond of Kenya shillings 5 million plus 2 sureties of the said amount. Ripotiria Ensoko TV kurasika mberugia Kisi Nchepethuel Machin. Wasikabasio mwanchi umurigereria ekiombe gia SK horosagia rwakisi nigo yakora umusangerekano abo ase abana kamiti bakwarigania omaorokererio y'oburimi y'omwaka oyiga bachorwa babike emirobelio ang'e nigo basabwa gukora emirimo yabo asobwango n'omukya elyokaine kiabuna amaorokererio y'oburimi y'omwaka oyiga ngo baramaya wetania emiaka ya magega murikito weekly forenge norobwatiorwe na enchire yemo yokuyaregana burunge bose bwa morokerero y'oburemi ayo akabo mutinyo gatana kaberekero mwaka yumiya magacha SK orosegero Kisi bono nigo boteneri bwa SK Kisi bwakorire obachori bwa bana kamiti abarachikwaregania emirobero yo asa Marieta Nkefunduso oyore chairman yesho yetu ya Kisi ekoro kwa Southern Kenya branch ntagete ko irali bageri gali abene ko batebinga esho yaito nenyale ko bagokorekana umutinyo saba ase umuchoito okisi ituko lya lero buna muroche toraiga twanyalire ko batogozindwa ege kosi gose committee eliego chikoba ekoligereria chinsemo ao asinge njo gukora okwarigania gwesho yaito ego chakoba go chakera chitari kikianda paka 12 tinyo saba bakoragwa na Kefonduso oyoro munyakerogo asorosagerwa Kisi nigo babekire bene emerobero yonsi yabekirwe rekuboneke buna amorokerera yungo cyare kababuna botambe tubwatane asobomo elinde esho yaite wenere
buya kabisa kubwa chisho chinde chionsi echire chianyarire ko bachigo korwa ase miaka yaerire igo rero iga ase omwaka oyo buna tugokwana igo tole omwaka ostini korwa esho yaito ya Kisii yachagete nande ne timu ere emanyete egasi etimu ere tayari okobanga emeroberi esho unegwenerete emeroberi bagochikobanga neria ng'a ensemo yoboremi mbabeke ebinto ase goetera ebibanda awao abaremi baranyare gosoma ng'ang'aki bako kinia oboremi bwabo banyore konyora endagera isaine naende bakora oboremi mibono niko basa sobonge igoro yoboremi rinde kwira uchumi ya Kenya bosio amagendera amaya igo esho yo mwaka oyo nenyare ko bengi ya mono egekosi eke giasomigu kianyarire kobanga nkebwate ebirengererie bia ase ng'encho yokorigia exhibitor bali babwate knowledge igoro yerire riaito ase ng'encho yering'ana rinene rikorokunga climate smart agriculture eyuere kerenge kenene kyomwaka oyo kubanga goche esho tonya kubanga toche tochiche tosome amang'ana ara maya ara tokonya ase amagima maito no director boboremi imie county ya Kisii nigasingirira buna oboremi nabwo egetekyo mogongo imiense ya Kenya abwo asabasabire bali baegwari bagalyo kwaregania amorokereria yo okore mirimo yabo asobwasyoku nomokiam etimu ero neria yakorire egasi eye ebwate ujusi yegasi naende boigo engaki yabono ntotumie chinchera chiria chia kisasa chiokora ng'esho egocha kobororo nesho erengiya mono kobwa chisho chinde chionsi chiakorirwa bwase emiaka ya magega korwa esho entang'ani yakoretwa iga Kisii omwaka o 65 igo etimu eye twanyeganeirie amaya nandi twanyesabeire ekore egasi unegwenerete bono nigo yatigere asabali bairwe mirimo yokobegatia baregania bamorokereria yoboremi kweneke buna amorokereria mwaka oyo igana abamaya gwetania aye miaka ya magega inko reporteria Ensoko TV kurwaso bogatagati bomochi obosongo county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge Gotigana na yo kwenda gwikase kaunti ya Nyamira amateyemo kurwase kenyorogia kura ya Busamaro sublocation ya Bigege ensemo yebunge ya West Mugrango nigo ekurigia obokonyi bogosirwa ne school fees y'omwana obo oyo chinga kyabonete goika ase school y'abanyaruka ya Nyabururu chikoera atarayikaroro wetera buna tibabwati maegana mutwe yokonyora chibesa yamateyo nigo yasangire n'Ensoko TV na gusaba abarai nabo igo bali bale no moyo bugwanja wesokya nabo igo gokonya omwana oyo abekagwikera wesikoikirania chindoto chae chokoba umunyagitari wa mang'ana yobongo bose omutwe Mulikito Vincent Munda norobotire Mama Elizabeth Nyang'ate Nyoka amono omwana oyo korwa Frida Nyaboke nigo batarire no kogoro ang'echi kilomita 5 korwa ekenyoro kia kura egotoka Busamaro bakagwika sama gacho yechiabise au che serikali imeyo mochio Nyamira elio gosemba nyoro bokonyi bonde gosomo nyaruka Nyaboke nagende skuru y'abanyaruka ya Nyabururu Elizabeth oyoro moboraka niga goteba otemire koriga chibesa chinsi gosomo mwana oyo nagende skuru twali bokonyi endo mwana yanyare gokonywa yabasara nabairi lakini bokonya na tato mwabasire twaye ko kirege ndonga kora no mwana skuru arangeiri na yechibese echonta bwati na bana bande nimbwate tayere bweka mbwate nimbwate abana bande nimbabwete skuru na barabungo baligeria ndeti ndanyora
Asamate mwaliaita akichisea ye grade kia kianda Nyaboke niganyora pointi 67 asichiria 72 echicha morangelia na kumubwatera libaga se skuru y'abanyaruka ya Nyabururu. Korengana neri ukweli ya morangelia Nyaboke nigaganire gwike skuru eyo gochakera chitariki 12 goika chitariki 15 nemo chomutinyo yega egentobo igo getarekerana. Lakini bono mamata bwatibesa gocha kongera skuru eyo twataire korukura mpaka gega na maguru kori onda bwensi oratokonya erinde nyara kwende skuru lakini nturanyoronde nonya mache nturanyo chari getoriete abasani bane ba hospital samete na barabwe skuru bachire skuru ninche bweka na tigaire isko nche ntigarete isko ngina moke Nyaboke nigagoteba no mwana bwe chimbwa chingia nabo igo bwanje tesemi kagokina nancha samaria tankurukurut mokera omo bobe amate ye familie familia na berengo nyemanya ne familia rense okonyora kwa bongoli buya omwana oyo muna twakire twabere togokina nere gocha no mwana obwateta byengia ano mwana owerweta se ogosoma na intune yamate twatemire hase twatemire kogora na biri bikabika bitakere bya school lakini konyara goitongora ikere paka toikere asense moye school fees ngwetera obulemerwa bwe bitoki ebyo byarorekanire kogera ndoto ya Nyaboke kobo munyagitari egucha gusira yamate yonsi bono nige kubolia gusirwa na getoro kende yonsi na kebegeke nabo bakoiraneria buya tware kogosaba onde bwense bwato kugania abwate familia ino ene asema ya school fees na one asema na one asege korut nasabire omwe musio ito Charles Keganda endo nyare kondolera mabera ongirero omwana oyo endanyare osoma ache gwekonya omwe mpito Steve Mogaka tobase wontiga gaki na gosoroire ndolera mabera nokorera abande mo women lab cherusa mumanyi ni matenga togontiga ndolera ya mabera gabano morai nyaribo tagontiga ndolera mabera ende nanche nalinda atwaro bolemu wana togosaba onda bwensi watokani okuya gaki atokonye erinde ngende skuru mbe neurosurgeon ekinaga netio ndoto yane ko be neurosurgeon tindo chose ningende skuru korumega na be nkingosomero bakongu lakini na nyara gweta lakini bono timbo atingenche ndendagenderia masomane konde bwensi arairu ankonye ninkoromo kiasi skuru tingo mwaibisha erinda se obogima bogo chena inchenche nyara ko bo monto mana so obogimo onda bwensi bwatokoganio kuyagaki atokonye omogusi agoteba eyekwana nerekoewa inche Vincent Monda Imeyen Soko TV ogosemere goito buna omoro kiguyo na chikonyoro bokonyi nabo igo goikirania endoto yaye kogenderia roboti rolingete chisemi Angela Mongina omoro kiwa o grade 10 korose kenyoro kia Rionsune ward ya Nyansionge nsemo yebunge ya Borawi county ya Nyamira uyo menyete no botakobonene ase ya matiae emenyete ase nyumba ase balikire buna bakori emirimo ba mugondo nigo bono asirirwe ayamaga yomusike Walter Chanua uyo korigekero kyo governor ime county ya Nyamira aba gakoimukia egetambukero gyokumoira na gucheko masomya bosa ase miaka yaye yonsi arasome ase skuru ya baisike ya Sirunga amaga yo moro kigoyo gotara na magoro korwa Rionsune Nyansiongo oika skuru ya baisike ya Sirunga imochi Nyamira mulikito Steven Nyarikembunde na mange Maiga yogotara chikilomita chinyinge korwase kenyero kia Rionsune ward ya Nyansiongo goikase skuru ya baiseke ya Sirunga eryo kwerigeria ribaga bene omoro kiwo grade 10 asamarieta Angela Mongina nigo bono anyoru mwese Maiga yoyokorigie kiro kyo gavana Nyamira omuske Walter Chanua wesokia na kwerwa gocha gosomio omoro kiwo yu ase senior secondary ase haramo somi bosa goikogokora kwaye tamereta nguru kwa Angela Mongina na korete grade 9 Rionsune nganyora 60 points asinchu mamengi nyagitali na lengi konyara kwenda school ngaimuka nchipika ngenda nama gurumbaka baka Sirunga nganyora principal na umuntu ringoro ringi aka nkwanira akangefe akandengira neka bagachamambia mpaka anga bagangwana bagantei ngo bache umheshimiwa Walter Chanua na chachangonya
Ona njengo egento ndatebe no goteo mheshimiwa Santi Nyasaye museseni. Nchenko ku Beatrice Barongo Oroko, Assistant Chief Nyansiongo Stroke Gesima, Riensune Village, Riasagini. Omwana oyo akoro ku Angela ari umwana we single mother akoro ku Elizabeth Nyang'ao. Elizabeth ne resident area ya Nyamira County, ya Borabu Sub County, Nyansiongo location, Nyansiongo sub location. Omenyira kurwa bana barenga bake. I've never seen a man in her life, lakini omenyire na bana naende no agwake kuraga ari ensune wetira se jeni ya nomba kalio mwe monto kuburi bokabana urugolta chanwa karaba kwa na chanwa ganja gosomia mwana oyu ku grade 10 mpaka grade 12 wetani igo mogwaka umweshimiwa chanwa na akorera mwana oyu shopping ingi ya sana ero mokora shopping yo SPS kuru asetaro Yensoko TV goikase familia yuase kenyoro kiario nsune ige familia menyete no borobo nene asega bamenyete ngina no mwana oyu nigo barikire munabakorie emiremo ba mugondo egento kiagerere batari konyara one konyore school fees yo konyara kumwakanera umwana oyu Angela Mungina. Ona tuetire mechano ku mama tusominare bwe ko tusomikuru twinge bakaboni gaso ne yakernenge grade 9 ai tai gukorwa rwate naso te grade 9 ne tichori ko ngakanire fike nari gukorera matemo ko Elizabeth Nyamwita Nyang'ao kwera bonzali anaitere gosoke ibaru alindi na baskasuke ocha ale na menyete matali erenti gansinya uyu agachaga nkonya chaka kamenya na menyiriga chikonda amenyerete. Bona sinjo mheshimiwa wangu ngonya kwenda ndi school. I will work hard and I will attain my dream. Ngina Angela Mungina ni gara segesero nigo hatabwati njirende yonsi harasokerio kwerigeria ngeri egento hakwanire mono hasumuske worta chanwa hasukumusira yokumusira omwana oyu hoswase school yabeske ya Sironga sechanwa amwakire mbiye mona sango nkonyera umwana Orin Nyaboke hoyu hore omwana honde omonene bo mungino oyu niga kweranga maega yokora 2024 na konyore grade kia kyogosoa as a college nigo nera taraswa sekorinda mwirenerio moske worta chanwa na mbia mono. Nakushukuru mheshimiwa kwa kusaidia sister yangu kwenda shule Walter Chanua. Kwa kusaidia sister yangu kwenda shule. Na mimi ningekusi wewe na msamaria yoyote mwenye angenisaidia pata na mimi kwenda shule. Gakwene kiaya iga umugambi omoke ase sublocation ya Rionsu negesima Samarita Beatrice Oroko igagenderere kumwakero moske Walter Chanua mbia mono so kwendera kumurekera bikore mune biga Nkundi Chanua akabanere well wisher ritkolia rero. I'm very glad uchira mwana yagende school. Steven nyarike mune Ensoko TV Rionsune Borabu county ya Nyamira. Haboro kia banene bechi skuru che secondary korase county ya Nyamira na boigo kisi nigo bago kiri getambukiro gya serikali yoko bachika bagambi kobwatirana n'abatureti eliko barotota aborokyo ba grade 10 korwa ase chinga cyabo ikyagera abagambi nabo bamenyete gusibamanyete abamenyi bebinyoro byabo korengana na Ivan Soeri uyoro morokyo monene w'eskuru yagekano nigo hagokeri getambukire kyo yoko batumika abagambi maiga y'abagambi kobakonya kubariya borokyo gwabo konyora basireire asoko iya edhabu chinsemo cyakuri county ya Migori nabo igo umorokyo goyo mu bwikirasi ge 12 uyikonyora utigire amasomo kubwatikana nelio manaligenka na kumuirania eskuru abwasomorokyo goyo ayetabya asamatemwa a KCSE yo mwakolia oeta mulikito Julia Obuba na roboti ro
Ogochika gwa serikali kobuseni abaorokigwa bataragenda grade 10 goika bono nigo kiagokeirwe egati abaorokire gosira kwabo wasenganeye na abaorokia banene kurochi skuru au chechi secondary korwe county ya Nyamira. The provincial administration, what we used to call the provincial administration or the chiefs, can really help us. I'm told there's still others out there who probably don't want to come because of various reasons. So the idea that the chiefs come in, I think, is good. I've seen it in the past elsewhere where I've worked. We had boys who went to mine, this gold mine around Kurialand. And the chiefs assisted us to bring these boys back to school. Even last time again, when I came here, I saw a case of a boy that had dropped somewhere in second term because of family issues, domestic problems. Actually, the chief assisted that boy to come back and even did his exams, and he got a very strong C+. So I'm confident if they do that, it can assist us get these students that are hiding out there. Like us, we are expecting around 500 plus in terms of population. But so far we have, by last week we had 252. And I can see today a number of them are coming. Some called and say they're coming this week. So probably by the end of this week, I expect will be over 400. Renayo ni gobo igo baorokia bakwanire sababu au cheirere ensemo ya baorokia gotanyara go so grade 10 nonya nabo basemire abaibori nabo igo barari babo chinchira au baranyoro bokonyi bo gosomia abana babo. Of it as teachers because there are children who have the heart of joining high school, but because of financial constraints they cannot be able to make it to high school. Through the assistance of the chief, not only going to see where the children are, they also know they can advise these parents and children that there are bursaries from CDF and other government agencies where a child can go to join high school and then later fill a bursary form and the child is assisted. Nonya nabo chiskuru chinde imeye county ya Nyamira nigo chiarorekanire goikirania ekerengo kia baorokigwa korengana no gochika we serikali. We still continue to receive more learners, and from the look of things it's like we are heading towards the 900 mark, which we had been captured by the government. Concerning the directive that the government had given regarding the involvement of the local administration, especially the chiefs, to ensure that any grade 10 learner who was still at home, we thank the government for that directive. But concerning our school, that one had already been put in place. Julia Obuba, Nsoko TV. Abasae kurwa asorogongo rwa Nyanza inseye kiumbe kyabo kya Ramogi Young Professionals nigo besokire na kurukubulia gocha ase gati ya barayi be kiumbe gya ODM abo bakogikiria okubwatirana igati ya ODM nabo igo UDA okwana kuraso mucyo Nairobi abasae abo nigo bayenekiruna iyo nerenchere yamo yokoenekia insi ya Kenya ngonyorera magendero mulikito Linet Nyambane na Mange. Abasae be kiumbe kya Ramogi Young Professionals nigo baruru kubure gochia ase abarayi be kiama gya ODM kubwaterana ne serikali ya Kenya Kwanza naryo serikali eraikirani amaganio yabegete Odinga ayamenyekanete buna 10 points agenda. Tunahimiza ushirikiano uliowekwa na aliyekuwa kiongozi wa jamii ya Kijaluo Raila Odinga na rais wa sasa, hasa katika mzima wa broad based, kwa sababu tumeona matunda yake na tunatumaini kwamba uhusiano huu ukiendelea, basi huenda tukashirikiana pamoja
na kupata maendeleo kama maeneo mengine. Endapo kuna yeyote ambaye anataka kuvuruga zile 10 point agenda ambazo ziliwekwa sahihi kati ya ODM na UDA, itakuwa vyema sana kwa Wakenya kwa jumla, kwa sababu kila Mkenya anataka kuona kwamba wale ambao waliathirika wakati wa ghasia za baada za uchaguzi, wale ambao kwa bahati mbaya walikufa, wamefidiwa. Politics must ultimately serve the nation, not factional interest or personal ambition. And that's why we are here to call on ODM to reorganize its house so that they go as a united party. Gukwana ime umucho Nairobi asomo bagani oyomo abasayabo niko batebiruna niko babere bakwebwa asamangana siasa sibatebiruna chinga kichekire babwenerete kubwateranirwa aseboigo bakwanere obuyabwe byamagochamo eriko yarigania asobochori bu mwaka bwechiri bubere 2025. Tunataka kuhusika katika siasa za Kenya katika kiwango cha utaalamu, na tumejua kwamba kuna mazungumzo ambayo vyama vitakuja pamoja, pengine vyama vya ODM na UDA vikuje pamoja zishirikiane. Tunahimiza vyama hivi viwili kwamba umoja wa vyama ndio itasaidia katika mazungumzo ya kutengeneza miungano ya kisiasa tunapoelekea mwaka 2027. Sasa tuko katika ukombozi wa maendeleo na uchumi. Kwa hivyo ile ambayo tungependa kuhimiza kwa watu wetu ni kuwa tuwe na ule umoja wa kusudi, unity of purpose. Tuweze kushikana na tusijaribu kutenganishwa kwa vyovyote. Ayo ni gachire chingaki kiama kia ODM kigendete gwetera omorindo. Aanze mazungumzo rasmi. Hatutaki kuingia 2027 wakati hatujielewi. Hii chama iko na maneno mengi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Asabano baruro kubore gocha asaba raibe kiamekyo kugayana omochando yo. But we believe collectively that within the ODM party, and I've said we encourage unity, discipline and strategic coherence in order to strengthen its position for negotiation. That is something that we encourage. But because we also live in a democracy, we believe that those issues will be sorted in due course within party structures. So we don't want to go into the details of how that will happen. But our advice is that as united party, strengthened party, a consolidated party stands a chance to negotiate with any other like-minded in a manner that they see fit only when they are united and stronger together. So politics will be there. Many parties, even here parties are represented. There are people who belong to different political parties. But that is not our focus. Our focus is in the development agenda of the Luo nation and how we can maintain that focus without the politics of 2027 swaying that focus to other things. Kuripoteria Ensoko TV, iretaria ne Lenet Nyambane. Pia kigima mwanchi muligeria kurasa roboti ruaye Linet Nyambane na to kwenyera libagari ogosoa sensema ya kabere ya studio to sio mechi tukakeigo to koirana ninkwaliganitia mange aiturabe to gosanga naye igo to skatonyegera ende agotengereta seni Ensoko TV. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni Ensoko gwikasero yawo
twanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okwibonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 6662. Onye kubwa telibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguri emirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Asokoria gokogokia kogosemia nabo igogo komanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonzi ko batogosanga asensemo yeringana lieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyemo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Ensoko TV oboroso bwomogusi. Buya kegimo mwancho murigari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegimo nainde aso gutwanchira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho murigari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo ODM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkwira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi
Tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho, yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetiri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebine. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchubwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemeiga. Tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira wose twakirisi miese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Karibu sana mwancho mulielia tosange asunda yavere. Muraibense Dr. William Ruto litkolia lero ni umerana na kubwatuka ababalozi bense ya Kenya gochia ase chinse chesko okwana ime nyumba yoburai bense asege ikarekyo yakorekana niga serikali enene ya Kenya egoche kubwatirana na babalozi abo iliyokolenta magendera asense nabo igokoenekia ense ya Kenya yasukire gochia ase ebirengo bigoro. Ense ya Kenya nigo ebwate ebitoki bisaine anemono ebango eyego konya ase amagendero. Murikicho Deborah Kerubo na twariganiria oroboturwe. Omorai bense William Ruto ritukulia rero nigaumirana na kubwatuka babalozi bense ya Kenya guchia se chinse cheisiko ukwana imeye nyumba yoborai bense asege karikia korekana nigo serikali nene ya Kenya igoche kubwatirana na babalozi abo ilikorenta magendera sense nabo igokoene kinse ya Kenya yasukire guchia se birengo beigoro. You are aware there is already a national discourse on where we want Kenya to be. Because we believe there is greater potential for our country in many respects. That Kenya should not be in the place where we are. We deserve a better place. We belong to a better place. And we will be working collectively. Those of us serving within the Republic and those of us serving outside Kenya towards a common goal of elevating the status of our country to a first world country. I believe and I am convicted that it is a possibility that is achievable. Ababalozi abo niko baboli wakobekomokia asemiremo yabo kirabare chinze chesiko nabo igokoeneke kubwatirana kuya gwense ya Kenya ne chinze chinde. It is a solemn calling that demands discipline,
judgment, and fidelity, especially to the national interest of Kenya. As it is expected that with great privilege comes great responsibility. You will be Kenya's representatives in different capitals around the world, and you are expected to steadfastly safeguard our national interest and also foster strong, mutually beneficial relations with friendly nations in pursuit of our foreign exchange, foreign relations objectives. Ense ya Kenya nigegwate bitoki bisaine anene mono ebangegie gokonya asa magenderero tinga kibono chibesa chikagere gochie gosangererwa kurwa sobonchereria chire bilioni 120 echo chigo chigokonya asa emerobero ya magenderero. We can leverage what we have today in terms of the taxes we collect, the assets that we have, the natural resources that are available within the borders of our country, to raise the requisite resources for us to drive our development in a very consequential manner. Yesterday, we began the first step when we went to the capital markets to raise almost 120 billion Kenya shillings using the Kenya Pipeline IPO. In the next month or so, we will have raised that money, and its application, as I have clearly stated, will be solely for the development of infrastructure. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Aborokigwa abanyaruka gwetania chimisato kurwa chi county isano nemo nigoritko liarero babekirwa egutwa gose bakora graduation me skuru yobobundi ya Kenya ensemo yebunge yabo machoge borabu moroberiyo bangetwe rishirika limanyikaine buna STEM Education for Empowerment Project nigo baeneke buna ekirenga kiabo negiokoeneke buna balia gusaba n'abanyaruka amo nakubasegeta ase chikosi anene cyamagoko icyo abange bamanyete buna nigo chigokorwa n'abana abamura. This function, it's all about our graduation. We are so happy actually. Personally, I'm so happy getting to graduate from this institution. And I thank our sponsors, I thank them a lot for enabling me to pursue this course. Happy for this day. Girls who are out there, girls can do it. This course is good. My name is Dennis Mushiri. I work for CAP Youth Empowerment Institute. CAP Youth Empowerment Institute is an NGO in the TVET space, and we're the ones who have been running STEM Education for Empowerment project in collaboration with Hamba Polytechnic. This project is geared towards elevating the status of girls, and especially in STEM. STEM is science, technology, engineering, and mathematics. And we know historically, this STEM is normally seen as male-dominated career. But of course, we want to change that narrative by ensuring that we are leveling the ground for girls to join. Kwanza kabisa wanafunzi walisomea masomo mbili. Kiingereza walisomea masomo inaitwa plumbing and pipe fitting. Wakasomea pia electrical wiring and installation. Kati ya hizo masomo mbili kuna zingine tatu pia walisomea ambayo ilikuwa na backup zile mbili wamesomea. Kwa hii project, STEP project, ambayo ni basic computer ambayo inapea skills za kutumia computer. Tena wakasomea mambo ya biashara. Jinsi ambayo wakitoka hapa yule anasomea electrical anasafungua workshop yake. Ogosoka kwa abana baita baisike bari kugira graduate lituko lya rero
bari iga bare no mogoko bakorire chintunde isano baganyaine ndero barenge kwegwa graduation card chiabo egera bachake gwikorera egasi yabo. Bosio bw'igikaro ky'abamenyi be county ya Nyamira hamwe no mu bisomo nene bw'obochano Mary Muthoni eikendi yeiga niga abamenyi be county yo basabiriwe besokie ilikurwa ebirengere byabo igoro ya magendero baganitie eserikali enene bakorere kaukwana ase nchira yesimi omusike Jeremia Migosi oyole gati ababwatani balia bakora umurobiriyo niga tebirubuna umurobiriyo nigorabe inse ya inua jamii mashinani eyo ekagenda kira county Korku Cheremambos Nkorwese county ya Nyamira West Mugirango constituency entonte de gotebya abantu bitu banyamira entobwateri shirika eribwate abofisa kurwate serikali n'abananchi nawe ribisha sigonsi bari bagweta ase Kenya yaito kunyara kurigereri ngaki abananchi bagendererete banyara ko bakonye mechandeli baranyara ko bagutwara shirike intene membe yemo ekoro kuinua jamii mashinani eito bwata babisa bakuru ase serikali n'abantu bonte ne shirika yatwa rosi chusi eyo wetana nebinyoro tunakulia sabantu baito bari bachandike tunyakora kitwa batoko bakonya litukolia Jumapili eliga kale tariki 25th ntobange togoto mukutano Nyamira na ebintu togoto kuliga Nyamira because Nyamira yetu yatigere magenderero na ende karotwa lichi cha team member tukabarangeli tukaba invite banchire gocha Nyamira batnyare ko bagocha bagotegera amangana anyamira issues chetu chirutete sababu ye shirikeye no kugenda saba na inchi boka banyene banyare ko bakwengage n'ababisaba abandi bari kuba serikali so tatunya ko rangaki no ne serikali ase bintu biwetara akora nyako bakolera igo ntoje totoke gusiri tukolia Jumapili to expected team patron ye chame ye shirikeye APS Madam PS Mary Muthoni APS ya Public Health na then to expect ya ofisa bange kurwa serikali au bakunyara kwagocha ese county ito ya Nyamira ekero kwanda county chinde okonora abana inchi bakoe gulibaga banyara kubudu nona asepara mepierembe nkonyorore nga ekera abana inchi bagutinena konyora ofisa bari batineze para no bara somukuta noli sotate abanga abantu ngote barenge para nagendrete eyuetayo na gitena kitwaro tenga mbuya senye Nyamira ito atigaire maiga kemagendero yatobarete Nyamira naintu sotat naintu anto itu Nyamira banyara konyore opportunity be express ujasio wanetese niye kurigene ngakitu anyore obokoreri kurwa serikali both at the county and the national government nyakwa tukengage tokora tunyakwa tugusko kuchimoto sotat anto itu Nyamira mbana kwa utigara maya egenteke nekili tukeri n'abana inchi batiri kwelia Sunday ne imechandeli yonsi baroche bili batakere bakwena bicyatsi district kusina serikali elibanyale ko bafire tinga ebinde bisa ko ba improved amaisha abana bakogendera egento ko teba abana inchi baito Nyamira speno Nyamira mumanye tenga none kera bali mu bakoliku ntubantu baito Nyamira mbali koliku ase injo ntubatu bantu baito bakonyara bakutolelera kurwa serikali the same ne kera baskali bakoliku Nyamira ito ntubati nono mu CS kusomo PS ige kogeranga ban malaramisha ito ya magendro maybe kuru Nyamira ntuntuli gotoka ase national government kusekera abantu bande bakobageru kendi yeskurwa serikali ige ndonde utaba abantu baito Nyamira kutakera bali mbechae amauwa bali babwato bokongwa mauwa abantu bonse banyali ko babagocha tunyali kwengeti n'abantu aba tukusanto besekali mpaka karororo sutadi none kero tokote bunye para yagachiru batu aboli gali nga yagaje to onye sababu nere ntwekera abantu bande buna chipali chichena nducheri gotoka tunyali ko batokweresa suningi na tukuru wega tunyali ko nkitura engage kuchimoto wega so tadi kera abantu bande bako naroko bako narobo ko nyikura serikali abantu betu Nyamira mbako bagutumaya Kubatikana no kubekwa biara kumujumbe wensemo yebunge ya kitutu cha South Anthony Kibagendi nigoma seneta bwe county ya Nyamira okongo mugeni ageikeire getambukiro kya wabisa bekiombe gya DCI kumubeka biara Kibagendi nigate birubuna eyone nchire yemo yo kumungura oboene bwaye n'abarayi bensemeyo elio okwamereria serikali tego kiwanjira ebikora bunebyo ntuna abarayi ba county ya Nyamira norongura usi unanjo mo senator Kongo mugeni bongo gikeria bokongo sana amangana twanyolere no morayi oito mo chumbo kitutu cha South mo chimiondo Kibagendi
obwatiro n'abasikari naende obamulimeretie esimi ntoramanya ng'ayiabekire ase police station bono togotema korina ng'ayiare naende togotebia eserikali ng'omorai buna oyo omanyire abanto bamanyete acha teiyo eserikali egokora ekitendo buna ekio okomobwata na komosiekera na korimi chisimi gotamwari bagatebia efamilia yaye nechirora chiaye ng'ayiare eki na egento gekoirania democracy yaito magega sana lakini togotebia omweshimiwa William Ruto na gente kenge gotenenia spirit y'omousi gutaka gutwara eserikali ejalitie omwananchi eria okorera omwananchi egasi otogotena no mweshimiwa Anthony Kibagendi na andonsi esakoiru koti andonsi akoiru no otorenere kuhakikisha ng'anto rigwanjira na eserikali eso kogikeri na kumnyokia abarai bali batari gwanjirana na mang'ana eserikali yokora yokonyanyasa omwana. Abasai me county ya Machakos nigo banyorire obokonyi bwokonyora amaigerio ase chikosi chamaboko ase county yo korengana no mobisa we committee ye chisemi ase county yo Dr. Consolata Mutisia niga nekiribu no morobirio yo no ibwe ntunda ya kabira sate bira abasai gwetani libwe yemo ni chimisano nigo basokire linde kwenyorera amaigeria yo ase umwako lieta abasai libweyemo nigo banyorte amaigeria boigo Consolata nigo atebire echikosi chigachi amaboko asa abasai nigo bagochekonyara obosemia gwechinchera chiokomenya na maskani asobugima bwabo. Shukuru sana gavana wetu kwa kazi yenye anaendelea kufanya. Sana sana kwa hao watoto wetu. Ile kazi amefanya kuwaleta shule, kuwasomesha, mtoto akimaliza anapewa vifaa vyote vya ile training alikuwa anaendelea. Today we are enrolling the Machakos Youth Service Cohort 2. These are the trainees who were picked from our 40 wards. This cohort has a population or enrollment number of 1,500, which is an increment of the previous cohort, that is cohort 1. Cohort 1, the total was 1,000, and this cohort, the second cohort, is 1,500, meaning that we have a 50% increment of the enrolled trainees. We can see the turnout is good. Most of them have come. We already have over 1,500, 1,400 who are already on the line, who are already registering, and before evening, I'm sure all the rest will be here. The turnout is. Tunashukuru mheshimiwa gavana wetu Wavinya Ndeti kwa kutupa hii chance ya kuwa katika MYS. Tumekuja kufanya kosi kulingana na passion yenye mtu ako nayo. Tumepata chance ya kufanya kosi yenye mtu alihitaji katika maisha yake imuendeleze. On my behalf kama Lena, nilitoka shule miaka 5 iliyopita na kulikuwa na changamoto sana za kupata fees. Wazazi hawana pesa ya kunipeleka kosi yenye nataka, na nashukuru sana juu hii ni chance tulipata. Kwa ile tu almost ku give up juu naona do yenye napata hainisaidii hata kidogo, mpaka unapata niko na ile wasiwasi ya will I make it in life. Karibu hadi ni give up. Governor Wavinya Ndeti madam akuja kaleta program ya Machakos Youth Service, kuja kumaliza nikakujanga nikatafuta attachment hapa Grocon, yani nikafunzwa hizo kujenga stools, meza, vitanda na hizo sofa set. For 2 months nikafunzwa mpaka nikakuja nikaanza kupewa hiyo chance ya kujiprove. Mwanjo murigereria wikiraga abo nongo ikira omwailio bukumurikira amang'ana maya asebirebiga kurinde tumira na chinsa isato astorabe tugusanga amange kondo mwanjo murigereria nigo tugotuma engora yetu ya bene gukia somogaka Joseph kura sensemeri ya kiamukama ase ogosiria mamu mwabo kurinde mwanjo murigereria kuganiria ogendera gutwara uburigererio bye megeta seni yensoka iliana nkirubo Frida abaltobotera na soko eneke bona chibi channel yogira gukira sole a centre ya bene nere Barnabas Sondari Misef na boigo Brian Achaka.
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere